Ibagasan videoi paropuan na iduga gadaria mamitor mandokon gota partalio dohod anak bawanai. Jangan lupa subscribe YouTube channel Toba TV dan pastikan untuk menyalakan lonceng notifikasinya. Kasus Nisada Ina naso diakui anak kadungna diari parbagasonna viral i media sosial na diboto hajadian i di kota Sibolga, Sumatera Utara. Hajadian i viral dung diunggah di akun Facebook Ria Sihobing di hari Rabu 15 Juni 2022. Imana torasna namar guar Gandaria Silaban Mandokon tung acit situtudo rohana alani perjuanganna sebagai natorasna ale lasso dianggap anak kadungna sadiri. Anak kadungna namar guar Ardul Fradda Hutagalung Marulau di hari Selasa 10 Juni 2022. Alai di hari perbagason ni anak nai gadaria dang dianggap diulau ni anak na malah magatihon posisi ni inang dohot tulang kadungna gabe tu inang dohot tulang panoronina. Ibagasan videoi paropuan na iduga gadaria mamitor mandokon gota partalio dohot anak bawanai. Gadaria pe mandokon AHP nama satu halaki ibana dang na parsidohot nang songoni AHP nama satu muluna halaki dang parsidohot. Netizen pe pitor mapajiri postingan ni halaki majalo sude pihak dang manyalahon si anak dohot inangna molo soma boto parsoalanna.